Bai chwng bini yak bai swnamjak. O swngcharni bebak manwi, bebak bini bok bai, bini yak bai swnamjago. Ang bagwi o universe tongmani pura bebakno bini kok bai swnamjago. Hwnkhe chwng Latin word bai chwng nai khe, ni mane tamo? Uni mane one. Hwnkhe verse mane kok, nukho da? Kaisa kok bai se joto swnamjago o swngcharni. Nukho da? Universe. Uni meaning one. Verse mane kok. Kaisa kok bai joto o swngcharni swnamjago. Hwnkhe tabuk chwng borokno khe yak bai swnamjak, kok bai swnamjak ya. Chwng borokno khe bini yak bai chwng tamsa. Hari chwng hai kosol khe tak lai hwnwi bo swnamkha bini yak bai. Chwngno borok swnamkha ha bai. Erpore bini phola chini bukung twi khe direct ani sao. Hwnkhe chwng kwthang borok wngkha. Hwnkhe chwng Kaitor bai kwrwngwi tonglaio, halok khlainai, chwng bo bai belai kheno tongthok chathok khe tonglaimani. Kintu a jorao Kaitor borokno sakha, "Norok joto jagani phol chai mano, kintu kwnwi kwchar baganni abono kwchar abo wngkha sima phang." Hwnkhe a jorao Soitan phainai bwrwi mano, dangwi mano amjok phaikha. "E dangwi ma, dangwi ma, nokno tamo sa, Kaitor nokno tamo sa? Chwngno sao joto jagani phol chai mano, haphano kwnwi kwchar chadi. Ur chadi obo. Chwng a jaga chakha khe thwinai," sakha. "Thwiya. Norok abo chakha khe sisi sinai." Aphuru thwikeno belai kheno bini mokolo luk nangwi nai. Abono khagwi chakha. Aphuru theke chini bororok sumsok wngkha hwnwi sao. Tabuk chwng Kaitor bai yak romlai himlaimani bupha bwsa tonglaio, chalaio, kok salaio. Kintu tabuk o kwnwi kwcharo tabuk o sumsok habwi rwphimani bagwi kwmai thangkha chwng. Kaitor bai chwng chalte chalte chalwi thangkha. Chwng aska Kaitor bai chalkha hwnwi sao. Chwng kubui Kaitorno chwng sininani se rwngliya. Kaitor sabo wngkha, chwng saisi manliya. Chwngno mwthangnai, chwngno si siniliya. Chwngno swnamnaisano chwng si siniliya. Chwng o talno bo khulumlaikha, twino bo khulumlaikha, pathorno bo khulumlaikha, hano bo khulumlaikha. Aphi chwng, aphi khe chalwi khe chwng sinani rwngliya. Abo khe chwng Kaitor bai chwng chalwi tongmani, chwng kwmajak. Tamo kwmajak hwnwi hwnmale, chini jeta langmao kubui tongthok khakchangma abo tongmani, aborok jotono kwmai thangbai kha hwnwi sao. Kwmai thangbai kha chini langmao kichu kwrwi kha. Chini langmao paje tatal sanani, hingsa wngnani, joli lainani, tongmung hamya tongnani, aborok simi se kuplung. Kintu a kubui rok kwmai thangbai kha chini langmao. Hwnkhe tabuk Kaitor tamo khlai sinai, chwng to chaya khlai khe ba. Kintu a bagano no bo mera rathrinai, mera rathrinai barok khanai sao, mera rathri a bukurno kangwi pura puri sika. Hwnkhe tabuk a borok jephuru sumsok khlai, borok lachijak kha bwle, a phol chawi nai. Hwnkhe borok kubui saimankha, bongni dehar kunu kwrwi kha, bongni mokol khulukjak kha. Hwnkhe aphuru thikeno Kaitor puila borokno rwtuk phaio, "Adam, Adam, norok buro?" rwtuk phaio. Kintu Kaitor saimano, borok a jaga sumsok khlai, huijagwi tongkha. Kintu haiphano Kaitor Adam, Adam nangkho. Chwng oro se Kaitor. Tamo wngkha, nwng o ano logi song rwmani, abo ano chadi hwnwi ang ma sakha. Swngkha bwle bwrwino, "Nwng le tangwi chasa?" "O bo se ano, a Soitan no yesi bero, yesi bero, yesi bero." Aphuru thike chwng bebak kwmai thangkha chini tongthok tongthok. Chwng sak sak se tongthokno chwng ajilai siro, khlailai siro. Kintu a kubuino khe chwng manliya. Kwmai thangkha aphuru thike. Tamo hwnmale chwngno Bible sao, bebak borokno chwng sumsok khlaikha. Aboni bagwi chwng chwngsacha Kaitor bai chwng chalkha. Kaitor chwngsacha. Bini chwngsacha o tani sale dukho kosto kwrwi, birman kwrwi. Kintu aphuru theke jephuru borok a sumsok khlaikha, aphuru theke bongni bwkhao sumsok hapaimani, aphuru theke borok kosto, dukhu kosto borok sai mankha. Chwng nai naikhe chwng movie rogo nugo. Sumsok khlaimani logi logi chirikhogwi kapkha le aske beher tongthokliya. Tang himani chwng chwngsacha Kaitor bai chwng chalmani bagwi. Ani bagwi tabuk a chwngsacha, a chwngsacha Kaitorni tei bisa chwngno manjunani bagwi nai. Manjunani bagwi nai. Kaitor tei bisa lama khlai rwkha. Lama khlai rwkha. Ani bagwino tabuk bo borokni mang hwnkhe bo tabuk achai phainani nangkha o swngcharo. Bo o swngcharo achaimani bo haino, haino nwng bai, nwng bai bo haino khulumjaknani bo achaiya. Ba nwng bai seba khlaijaknani bagwi bo achaiya. Kintu bo se nono seba khlainani bagwi. Tangwi himala kunu dino bupha hai bwsa bai seba khaijakya. Bupha se bwsano seba khlai. Kintu o swngcharni chwng nai thang khe hai chwng borok se seba ma khlai. Kintu Kaitor hwnkhe, Kaitor kunu dino chwngno seba, chwng Kaitor kunu dino muchungya. Borok rok bai, borok rok ano seba khlaikha hinwi naiya. Kintu ang se nokno ang seba khlainani bagwi. Tang himala norok kwmajak, kwmajakni bagwi ang nokno rutuknani phaio. Masa masa khe rutugwi nai ang nokno mwthangnani phaio hwnwi sao. Ani bagwi Mark ni 10 ni 45 o tamo sa Mark, Mark 10:45. Mark 10 ni 45. O, hwnba borokni sajla suda bui bai naijakna nukjakna phaiya. Buino se, buino se naina nukma phaio. Hakhe aswk borokrokno phiyokna bagwi se butharjaknani phai thango. Aswk borokrokno. Bwswk o swngcharni bebak tongmani. Bo mwthangnani phaio. Tang himle chwng borok rok khe sob somoi rutugo seba khlainani bagwi. O ang bai seba khlai khe ang tongthok manai. Ei, sob somoi chwng khe mwtwi hai borok ble chini tani sanai jeswk phano tongthung buskara bwkhao khep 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 wngwi tongo. Hwnkhe chwng santi de mano hwnwi chwng khulumai ta, o bosoro la ano taklai. Ani sak kaham tonwi nai, ano dukhu kosto kwrwi khe, ano santi khe tongdi hwnwi chwng khulumlaio. Abo khe chwng pun rok ratharlaio, yapharlaio. Kintu o santi sabo khakchangma, ano chwngno Bible sao, khakchangni bugra abo wngkha chini Kaitor. Tabuk nwng bono mankha, khe chwng khakchangmani mankha, kubui khakchangma. Chini thani mungsa phano kwrwi phano wngwi tongo. Chini thani bwkhao tongthokma tongo. Bwkhao khep khep kwrwi. Chwng kubui no chwng sinikha. Ani bagwi tak a kubui no norokno phiyoknai hinwi sao. A kubui sabo? Abo wngkha chini Subrai Jisu. Ani bagwi sao, "Ang no langma, ang no kubui." Kubui hinwi sao. Tabuk a kubui no chwngno phiyoknai. Borokni theke, sumsokni theke. Sumsok aswk kotor, bo kebono kiriya, kebono lachiya. A sumsok, a pap, jotono no bwtharo, a kwthwi. Kwthwi aswk shoktisali, bo jotono no o swngcharni joto kotor kotor borok, bebakno bwthar khibaikha. Chikon chikon wngkha sak nangya bo. Jotono bwthar khibaikha. Kintu jara thwinai kebo bachai manai kwrwi. Kintu chini Kaitor chini bagwi a lama khlai rwkha. Chwng jotono ma thwinai sumsokni bagwi,